أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجس أليم الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محيا ومماتهم وعملوا الصالحات سواء محيا محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وجعل على وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها ما قلتم ما ندري والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا الظن وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آية لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يسر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات والأرض جميعا منه وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية كل أمة يدعى كتابها كل أمة تدعى كتابها كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah summa alhamdulillah, pada waktu yang penuh berkah ini Ananda Azam dan Faros Fadlur Rahman telah menyelesaikan setoran hafalannya 30 juz di hari yang mulia, di bulan yang penuh berkah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada mereka berdua dan juga kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Adariku yang semoga senantiasa Allah Subhanahu wa taala mudahkan urusan antum semua. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an melalui wasilah malaikatnya, yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Maka Jibril membawa tugas ini, yaitu untuk menyampaikan risalah, menyampaikan kitab yang suci ini
kepada manusia di antara malaikat-malaikat lainnya, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang mulia di antara malaikat-malaikat lainnya. Dengan Al-Quran, malaikat Jibril menjadi afdolul malaikah, malaikat yang mulia. Kemudian malaikat Jibril menyampaikan Al-Quran ini kepada Nabi kita yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita pun menerima kitab yang suci ini. Beliau juga menjadi afdolul bashar atau afdolul nas, manusia yang mulia di antara banyaknya manusia atau seluruh manusia yang ada di muka bumi ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an di bulan yang mulia, yaitu bulan suci Ramadan yang saat ini kita sedang berada di dalamnya. Akhirnya bulan ini menjadi bulan yang mulia karena bulan di mana diturunkannya Al-Qur'an. Maka adikku sekalian, bagaimana kalau Al-Qur'an yang mulia ini ada pada diri antum semua, ada dalam hati antum, maka insya Allah Allah pun akan memuliakan antum semua, dan antum akan menjadi orang-orang yang mulia, baik di pandangan manusia ataupun pada pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan antum akan menjadi orang-orang yang sebagaimana Rasulullah SAW sabdakan, khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan yang mengajarkannya. Kalian akan mendapatkan keutamaan yang sebagaimana Rasulullah SAW katakan bahwa inna lillahi ahlain finnas, bahwasanya Allah punya dua keluarga dari golongan manusia. Para sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah manhum? Rasulullah, siapakah keluarga Allah itu dari kalangan manusia? Qala, Rasulullah menjawab, ahlul Quran ahlullahi wa khosotuhu. Keluarga Allah dari kalangan manusia dalam ahlul Quran, mereka adalah penghafal Al-Quran. Ahlullah adalah keluarga Allah, wa khosotuhu, dan orang yang khusus di sisinya atau orang yang spesial. Maka antum semua, teman-temannya Faros, teman-temannya Azam, semoga mereka berdua menjadi motivasi kalian, menjadi penyemangat kalian untuk juga menyelesaikan setorannya dan memungkinkannya, karena insyaallah Quran yang kita baca, Quran yang kita hafal akan menjadi syafaat kita kelak di hari kiamat. Rasulullah SAW mengatakan, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, karena sungguhnya nanti di hari kiamat dia akan datang sebagai penolong untuk kalian. Bahkan dalam hadis yang lain Rasulullah SAW mengatakan, Al-Quran was sawm yashfa'ani. Al-Quran dan puasa itu dapat memberikan syafaat. Wa yaqulul Quran, Al-Quran akan mengatakan, mana'tuhu an-naum. Ya Allah, saya sudah mencegahnya untuk tidur. Fasyafi'ni fihi, maka jadikan aku penolong untuknya. Antum lagi puasa saat ini nih, kayaknya pagi-pagi itu enaknya apa? Enaknya biasanya istirahat, tidur ya. Tapi karena pengen menghafal Quran, pengen murojaah, akhirnya Al-Quran ini mencegah antum untuk
tidur, untuk istirahat di pagi hari. Orang biasanya malam itu enaknya untuk istirahat, untuk tidur. Tapi karena dia punya tanggung jawab untuk menghafal Al-Quran, untuk menghafalnya dan melancarkannya, maka tidur itu dia korbankan. Dia tinggalkan tidur yang nikmat itu. Maka Al-Quran ini mana'tuhan naum. Al-Quran telah mencegahnya untuk tidur di malam hari. Dia gunakan untuk murojaah, dia bangun malam dan dia baca Al-Quran. Maka insya Allah Al-Quran akan menjadi syafaat kita kelak di hari kiamat. Bahkan kabar gembira lagi buat para penghafal Al-Quran, derajat mereka akan ditentukan dengan banyaknya hafalan yang mereka miliki. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Bacalah dan naiklah, warattil dan bacalah dengan tartil, fa inna manzilataka, karena derajatmu di surga akan ditentukan dengan akhir surat atau akhir ayat yang kalian baca. Tentunya bagi mereka-mereka yang setelah menyelesaikan hafalan Al-Quran 30 juz, maka insya Allah derajatnya akan tinggi karena mereka sudah menyelesaikan atau menghafal dari mulai awal surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas. Dan insya Allah mereka mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana tadi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlul Quran ahlullahi wa khassatuhu. Demikian nasihat singkat bagi adik-adikku sekalian, dan kami ucapkan selamat kepada Ananda Azam dan Ananda Faros kelas 9 ya, kelas 9 ya, Azam Faros kelas 9. Alhamdulillah mereka dalam jangka waktu kurang dari 3 tahun sudah menyelesaikan setoran hafalannya kepada guru halakohnya kamilan secara sempurna 30 juz. Selanjutnya Ustadz berpesan untuk senantiasa memurojaahnya terus, menjaganya dan memungkinkannya, serta berusaha untuk memahami serta mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Demikian yang dapat Ustaz sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari bantu pembangunan SDIT Tahfiz Sabilul Quran. Pahala jariah menanti Anda.